Ma olen siia kutsuda ka Joonas Tamm, kelle me siis vaikselt siin mängu parimaks valisime ka, selline karikas ka. Joonas on pikka kasvu, sätime natukene mikrofoni paremini. Joonas, tahaks tegelikult õnnitada ilmselt see, et õnnestus Paide kuival hoida sellises olukorras on ikkagi omamoodi võitve. Kindlasti jah, kaitses saime hästi hakkama pärast seda, kui vähemusse jääme, aga pigem oli meil ikkagi rohkem memorisi kui neil kokkuvõttes, et oleks tahtnud võita. Natukese asetus mängule, teil oli just karikamäng ka Paidega, seal ka väga võrdne mäng penaltiseerijaga Paide võitis. Kui palju oli täna selle mängule sellist soovi, et tulla ja öelda, et Paidele, et täna on meie päev? Kindlasti jäi see mõnes mõttes kripeldama, et me seal penaltidega kaotasime. Täna oli kindel soov võita ja olime agressiivsed ja ma arvan, et meil oli võimalus. Mis see võti oli, et te võibolla viigiga siit välja tulite teisel poole? Seisime kaitses väga kompaktselt ja olime kontras ka päris ohtlikud, et nad ei saanud päris kõikide meestega siin ette tulla. Võitsime liinide vahed väiksed ja olime kindlad. Kui palju kahju on, et võitude seeria läbi sai liigas 11 mängu järjest puhtad paperid? Väga kahju on, väga kahju. Aga noh, ma arvan, et 0-0-iga võime ka rahulele täna. Aitäh, Joonas! Aitäh!